Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ghaq bif-awr canpeuq lar-awr canghae nyani-euq garkawv mae. Aqdui ghaq bif ngae, mq laer aer-eu lof-aer mr-awq laer ghaq yabif mae. Maqsiq nya gar maeqnaeq-awq. Jan-eu ghaq baq gar maqaer, maqmr mawf gar maqaer, ghaq bifnaeq-awq. Daeftsaq daefcanr nya-eu tsawrhaq myavpyawq narmaer jav taef-a. Aerkhawf, sarjax maqir-eu tsawrhaq cawv-ir-eu garma-anr canluf-eu mae. Nuima-anr noeq-eu tsawrhaq yawqjeq navluf-anr sharnoeq-awr mr-eu mae. Aerkhawf, aqdzawq deuq-aq, yawqha dawrga ga-eu garkawv aqcawq-euq maeqshi mr maeq gar dur-eu mae. Ngaeq-aer maeq nar, ngaeq-aer nuima huiq-eu tsawrhaq tiqnan-aq, yasaq byov lef taef-a. Ngar sarkir kamq gar narhaq sher. Ngaq-euq nuiganr nawmaf-anr saevdav naeq ma. Ngaq-euq dawq nawmaf-anr bi gaqle ma. Ngar nawmaf-anr kur khawf, nawmaf tiq ghaq-iq maqnar haq naeqlaf-aer, ngar lafliv liv gar tiq ghaq-iq maqhaw cawq naeqlaf-eu uqtaf, ngaq nae ja sawr naeq-eu dawq-anr maqgeuf-aer, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr maqnar khaqgeuf-eu mirnae, nawmaf saqyanq naq ngae, ngar uirkhaw-awr guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae, naq gha ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Gavlar nar gheudmq, carlar nar gheudzae laer aer-eu mae. Teugar durni, aqduimaf maqsaq maqyanq ngae-aq, tsawrhaqzaq laer maqghoe ni taeqdzae taq-awr bijawr-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr ghoe paq-aer tsaqlar-awr tanqsar ju-eu lof-aer durni, maqnar maqgawr maqsaq maqyanq lar ngae-aq, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqghoe ni daef-eu khawf, saflar yanqlar-awr guvgav keuvle ngae saqyanq taeqlar ngae taef-aer, Miqyaer-anr pov nae-aq, Miqyaer narhaq naeqlaf taef-a laq laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, saqyanq jaqlaer laerma oe-awr, guv-eu gav-eu jaqlaer laer-eu keuvle ngae, nawmaf lar bar-ir taef-a. Khoerngae, nawmaf ngaq-anr kur khawf, ngar maqnar haq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr ghoe-eu jan-eu jeq-aq, saflar yanqlar ngae taef-aer maqya ghoe-a. Saqngae sarngae maqaer, aqyawf-anr nuijan jav-eu lafkhoer, lafpyaeq maqpuir lafpar maqghawq ni, laqkhaq caer ngae khawf Miqyaer-anr jaceuq, nar ngae gawr ngae khawf, saqngae yanq ngae khawf Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer maqngaer-a. Khar loq-eu jeq aqyawf aqdui-anr cawba-eu laer maqngaer-a. Teumirnae, aqyawf nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr povpov-aer mrmr-aer yadaef mae. Iqbax maqya mr-a. Yawtsaq yawdawr jeq, yawmuiq yawshawr jeq mr-eu lafkhoer, aqcawq nawr lof-aer Yeqsur-anr siqnya larni ghaq yabif naeq yamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya ghaq-euq mirtsa dirdaq-aer iqbax parmr davlef-eu laer ngeur nar, Miqyaer-anr siqnya-euq mirnae iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq khawf, dirdaq-aer iqbax parmr pov nar, tsawrhaq khoerghaq-euq gharduq-aq, iqbax mr shawr-eu lawr-eu jeq maqpar baw mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq khoerghaq-euq gharduq-aq, yarkhaq dar-eu jeq puq-eu taefmae. Buq-ir law-ir-eu garma maqpar danr-a. Maqjan-eu deuq-anr lavluf lavsaer-eu, guv duidui lar paq-aer ghae-eu daqoq siqbur lanma puq-eu taefmae. Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr lavluf lavsaer-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq miqdzaq khoer aqmyan keuvle-awr, ngar yasaq-eu nga laer noeqnoeq-aer dawqtawvluf-eu puq-eu taefmae. Teu maqngeur nar, noeqtmq duq tiqjeq-iq maqpar jav mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr siqnya ghaq-awr iqbax noeqpov-eu khawf, dirdaq-aer iqbax parmr povkhof davlef-eu mirnae mae. Teumirnae, yanr-awq, aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya ghaq-euq khawf, iqbax parmr davlef-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, iqbax shawr-eu lawr-eu jeq maqpar jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer nae Morseq-anr bif-eu zanrdawq khofdawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq, aqyawf nae mrlaeq-eu garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq jawr nar, ghawqshaq maqgaq ni saefgar yadaq-eu mae. Tov-aer ngeur nar, Miqyaer-euq zaqyo-anr nawqtaeq taq-awr, yawqha-euq iqbax-anr shawrnaeq-eu Miqyaer-euq dawqma sarjax-euq siq-anr poeqshawr lawq maqbaw-eu lof-aer sawr-awr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr maeqnaeq laf-euq Yawsanr Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq arnavni pardoer dzaeq-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr parya daqpaq nga laer sharnoeq haw-awq laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, lafpov pov-eu jeq-aq, ngaq-euq garma. Ngar janrkhof naeq ma laer aer-eu dawq khoerdawq hawr-eu, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar taef-a laer aer-eu dawq khoerdawq aqsurghaq nae aer-eu dawq pyeuf-eu nga laer aqdui siqnya ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Daefluf-eu Miqyaer-euq aqlaf-anr ya'anr keuv-ir-euq jeq-aq, guvdui dzuilar paq-aer ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer anr-eu nuinoeq bawqtov maeqlar nae ngaeqdov tmrdov-eu jeq bipyeuf lar-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae. Nuinoeq tsawrhaq-anr of khawf, dawqtmr Sanqpaq Miqyaer-anr of mr jer. Yawqha mr-eu tsaq ma laer noeq khawf, nuima-anr Sanqpaq Miqyaer savhaw mr jer laer aer-eu mae. Yawqha noeq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq nar, yawqha mr-eu jeq guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq khawr-eu nuinoeq nuidur dzoeqdzaq bawqtov tov taq-awq. Murjur jurlar ngae ngaeq-eu gharduq laeqhmq taq-awq. Ngar zifdan ni yawfluf ma laer tsawrhaq tiq ghaq na noeq nar-aq, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Coq-ir ngae-euq gharduq khawf, par turlar nyani laejae-awq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq armyav pov coq-ir khawf par turlar nya mae. Aerkhawf, guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae, nuima maqdawr-eu tsawrhaq luq-ir ser-ir-eu mae. Aqdui dawqtawvluf jan-eu lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq yayo-anr siqnya-eu lafkhoer maqaer, nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, Kali byan-eu lof-aer aqdui khawf byanlar taef-a. Khoerngae jawr, aqdui-aq, jan-eu jeq lafkhoer yaq lof-aer maqpar pyeuf-aer, aqcawq-anr tsawrganr ganr ganr-aer garma sheuqbanq naeq-eu deuq-euq maershuir jaqlaer bawlar ngae, aqdui-anr maqbaw pov maqbaw lav nya-a. Nymq-mr Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu heu-aq, Yawsanr Miqyaer-anr aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, aqdui-anr bibuq bi law-ir laf-euq mae. Aqdui dawqtawvluf-eu myavpyawq-anr saqpar maqdaeq kaq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui-anr tanqle luf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr jawrgar nae oe-euq yawshaef khanqsaer khoer, aqdui-anr tiqjawr sar-iq tiqjawr yawshaef khanqsaer bihuiq dzaeqlar-awr, aqyawf-anr durler ni aqdui-anr bipar larluf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif taef-aer pyeuflar taef-a. Yawoer laer aer-eu jeq-aq, heujeq mae. Naef-eu zaqkhav geuf-awr daefluf ngae, aqcawq-anr muir-eu, aqcawq-anr myavnav-eu, jabu jadoer-eu, khoeqmyawq mr khoeqjar jaq-eu, iqbax mr-eu heudeuq mae. Maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu yawqjeq navluf yawoer jeq pyeuf-eu mae. Kali-euq lafkhoer jawr urlar nar, yawqjeq navluf yawshuif parlar-eu jeq-aq, aqcawq-anr gaq-eu siqnya lar-eu, aqcawq-anr cawba-eu siqnya lar-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq siqnya lar-eu, yawmuiq jeq mr-eu siqnya lar-eu, yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-eu siqnya lar-eu heujeq mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu laer heugar aer-euq mae. Nan-anr nae yawdaef daef-eu yadaef muiqlar-eu mae. Heu-aq, yawshuif jeq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 42 yawnyir 5 hawr-eu 11, 42 yawnyir 5 hawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuima-or, nawr aqjeq mirnae teunav nav-aer nuima shaqyanq mr te. Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Miqyaer-anr noeqtmq-eu taqbyaer. Ngaq-anr kakhof ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr par jaceuq ma. aqcawq-euq mirkhanq-anr yajawr-eu nuima cawv duidui-eu mirnae, Miqyaer-anr sharnoeq luf-eu ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, maqshaq maqyanq ngae, shar ngae, Miqyaer-anr ngaer-awr, shaq ngae yanq ngae taef-aer Miqyaer-anr noeqmawr ler-eu mae. Gavlar nar gheudmq, carlar nar gheuqdzaeq-euq, aqbui tiq kanr lof-aer pyeuf-eu baqdanae, shaqyanq keuvle ngae Miqyaer-anr tanqshar ngae, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf taef-a lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfmaf aer-eu, ngamaf aqcawq-euq mirkhanq-anr yajawr-eu mirnae, nuima cawv duidui-eu mirnae, Miqyaer-anr sharnoeq luf-eu ma. Ngaq-euq saflar shaqyanq nafni aqyawf nae bi keuvle-euq mae. Heqlaqmoq gawqjawq khoertav nae miryaq gawqjawq yawgor-anr nae yoerka lef-eu ircuf khoerdeuq, Yawrdaq lawrbaq ircuf khoertav cawq ga ga anr lef-eu lof-aer, nuima-anr lavshuq lavshaq-eu jeq ngaq-euq khoertav keuvle luf-eu mae. Uqcif paw ngar cardawq car-awr, ngaq-anr bidaef-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr guiqlanq sharnya ni tiqjawr-iq maqcaevler nya-eu Sanqpaq Miqyaer-euq gaq-eu jeq nan'ghanr paw maeqnaeq lavluf-ur. Ngaq-euq ghoeduq logur pyeuf-eu ngaq-anr khawf pir-eu Miqyaer-anr ngar heulof-aer aernaeq-eu ma. Aqjeq mirnae ngaq-anr ngaer te. Muir-eu deuq ngaq-anr yuvlar gar aqjeq mirnae bidaq laf te. Aqcawq nanga-aer naqgha-awr aer-eu, Nawq-euq Miqyaer aqgar jawr ta laer aer aer-aer, aqyawfmaf caevlaef ka-eu khoer, yoeqtsuif yoeqlaf-anr coeqlar nya-a. Aqjeq mirnae shaqzanq naf-awr nuinoeq shaq-eu maqjir nya ta. Ngar Miqyaer-anr noeqtmq-eu ma. Ngaq-anr kakhof ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ngar par jaceuq ma. Aqjeq mirnae shaqzanq naf-awr nuinoeq shaq-eu maqjir nya ta. Ngar Miqyaer-anr noeqtmq-eu ma. Ngaq-anr kakhof ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr par jaceuq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, canpeuq lar-awr canghae luf ngae, canmaeq naeq-eu lafkhoer nan-anr nae yawdaef daefmuiq lar-awq. Kalizaq armur lafkhoer bidaef taf-awq. Maqghanr lar khoerkeuvni sheuqghae naeq-awq. 3 Yorhaq yawhuiq 1 hawr-eu 4, 3 Yorhaq yawhuiq 1 hawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq zaqdeuq yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer daefluf mae laer aer-eu, yagaq-euq navmaqtser ngar laqkhaq caer-eu jeq maqpar jav mir-a laer Yorhaq aernaeq-eu mae. Miqyaer dawqkawq jawrluf-eu tsawrhaq, yawqha kharjav-eu yawmuiq jeq dawqtawvluf, yawqha-anr maeqnaeq laf-eu ghaq-anr birnaeq-eu tsaq mae. Nawmaf taqnoeq laeq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmyawf dzeur nya. Yawqha nae kharsaeq-eu jeq yawqha yayaeq mae. Shiqshaq jir nuikhanr-anr taf-eu siqyoeq saeq nar, shir-eu jeq yayaeq taef-a. Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu siqyoeq saeq nar, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yayaeq taef-a. Khoermirnae, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Khoermirnae, kharyaef lar ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu deuq-anr aqcawq-anr navmaqtser yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Teumirnae, aqdui-euq nuima yawoer laejae yaf-awr, nuima yawshuif bi anrlar-awr, nuinoeq yawshuif bi anrlar-awq. Aqdir aqmar yawmuiq yawshawr hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer Miqyaer nae baetaf-eu nuima yawshuif dm-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr garma bidaef banq-eu jeq-anr mrmawf-eu nuikhanr javni, maershuir shuir-eu yawdaef daef-eu yawoer khoerkhmq-anr laejae yaf-awq. Nawmaf-euq nuima guiqlanq saflar paw-awr, yawshuif bi parlar-awq. Marmar ni ghae-eu yawtsaq yawdawr khawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer nae aqyawf-euq arghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm ghae-awq. Yawdaef daef-eu yawshuif jeq-aq, kakhof-eu jeq ya-eu saflar yadaef-eu jeq ya-awr, Mqtav mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr-eu jeq ya-eu mae. Teumirnae, yawdaef daef-eu yawshuif jeq yaya ni laejae-eu jeq-aq, jan-eu jeq mae. Jan-eu lafkhoer nae yamr yashar caw-awr yadaef caw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-a. Ghaq bif-awr, ghaq bif-eu lafkhoer siqnya lar, ghovshaw nya lar-awr, canpeuq lar-eu lafkhoer canghae-eu garkawv mae. Jan-eu taef-aer maqjan ni nuicaev anr-eu lafkhoer yawqhar-euq daefzir yalawr peuq-eu mae. Aqjox-aer daefzir yalawr peuq ta. Jan-eu jeq-eu gharduq gar mr-eu daefgar shirgar maqguv ni, shir khawf shir peuq ni, daefshir bymq-awr yamr-eu mae. Heugar daefzir lawr peuq-eu laer aer-eu mae. Jan-eu taef-aer jan nae-aq, jan-eu lafkhoer tiqjeq-iq maqmr nar, jan-eu jeq yawshir mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqbyaqhaq-euq garkawv gaqhaw maqlor. Aqbyaqhaq aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, Miqyaer aqyawf-anr lawrnaeq laf laer aerngae, aqyawf jawrgar nae smq nan kaq-eu garma-anr ir-awr, gawqjawq-anr davle-awr, lawrduq jan-awr, aqyawf-euq aqli-anr lawrduq khoertav lawr-eu laer, micaer ghawrdov-awr cawv-eu laer aqlaf bafdir ngae, Aqbyaqhaq-or, nawr nawqliq-anr tiqjeq taqjanr laer Miqyaer aer-eu tersar-anr yagaq-eu mae. Teu-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-euq nuijan-anr lawqhaw-eu mae. Aqbyaqhaq jan-eu lof-aer mr-eu shar-eu jeq byacaevni mrmawr mrdov laf-euq mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer sawr taq-euq mae. Teugar durni, iqnan aqdui khawf jan-eu lof-aer jan-eu jeq aqdir yani, aryamq khawr-eu nuinoeq dzoeqdzaq bawqtov yawmuiq-aer tov-awr mr-awq de. Aqlaf yawdzer zarkov zar-or, aqduimaf deuq tiqkawv-aer gawr ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqkawv ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, laqkhaq tiq caer jawr-awr jawr ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr ir ngae, paeqlawr panqbae taqngaeq de mirtsaq-or. Baqnoeq laf gar yawr ir ngae, yabi tuq tuq-aer aqlaf tsaq ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmi tsaq-or, ngamaf pu-anr bae, uvlar yawlaer nawq-anr kur ma. Aqduimaf nae jawrlar-eu garkawv bae, tiqtsuif taef khawf taqngaeq de mirtsaq-or. lafkhoer oetaq mae. Aqpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeqlaf. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-euq yawbyav ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw. Paef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Khoerlof-aer durni nawmaf khawf yawbyav pyeuf laf haw. Mirkhanq za-anr janaeq-awq. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq